Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagulangan. Sararo kita sa sagong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magropya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon. Pagpaklay ang linderong alba.
Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit niyan cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantinuron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan. Asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po kita para sa novena ni Saint Jude Tadeus. The Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O Blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude,
So dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Tadeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Gozos. O sanhudas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabosming kaipuhan. Mong inoomaw. Kan aking bugtong ning Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog kan langit no na pagtubod, tinukdo mo andalan pasiring sa kalangitan. Lawog mo nakakaagid sa akin ning Diyos sa langit, pag-umaw na hindi maisip nin mga taong balakid, ang siring nakaumawan sa muyang irinurokyaw. O sanhudas na paladan, tanganing samang makamtan ang gabosming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na poon, o santong mamurawayon, pag-umaw mi daing sukol, ikasamong inaarang. O sanhudas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Sa kikristo nag-aanyaya itong hade sa Edesa, antuyo magpupulong siya, kaitong helang niyang lepra, hinanyuga ang pagarang mga debotos mong anan. O sanhudas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Saro ka duman sa kagduwa, pinatindugan na sadya, ni Kristo na sa tong ama, kan sa iya na iglesia, sa limpoy kaining simbahan, kamingunya napapaalaw. O sanhudas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kikinaban ang pagtubod, ihinulit mong si Jesus ay tunay na aki ning Diyos, ikanya mo inaarang
sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ikas sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan, ang gabos ming kaipohan. Nagtius ka nin padusa, idinamay mong talaga, sa pasyon ni Kristong Ama, gabos niya mong kasakitan, si mo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikas sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan, ang gabos ming kaipohan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si mo nganing hinanyugon, an pamibi mi simbagon, hinanyuga an pagranga, nyamong mga makasaalan. O San Judas na paladan, ikas sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan, ang gabos ming kaipohan. San Judas darha sa langit, an pamibi ming balakid, hagadang kami magkamit nin grasyang urog kalinig, si mo sa mong inaarang, an pamibi mi pag-arang. O San Judas na paladan, ikas sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan, ang gabos ming kaipohan. O pinsan ni Hesukristo sa mong San Judas Tadeo, hinanyugang nganing gayo ang pag-arang mi sa imo, ako an inaalay na pagsulsol nin kasaalan. O San Judas na paladan, ikas sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Oratio Emperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linilanang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabota na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mina. An padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan ikatulong aldaw nin misa nobenaryo para sa kaumawan ni San Judas Tadeo. Ang sa tuyang mass sponsor iyan mga minasunod: Jean Ravalo, Paz Ranyola, Antonio Chua Uy and family, Vilma Hao, Arlene Relucio, Lorna Wong, New Silahis Office Supply Trading, Engineer Carl Rotzen Gapayaw, Bong Enjing Gapayaw and family, Andre Maurice Saison Ray, Benguet and Mia Silerio, Joko, Janine and Kite Dino family, Kisha Ann A. Primavera, Emily Tan, Mary Rose S. Zuniga, Taike Boutique Hotel, Cocina Taike Seafood Restaurant, The Mansion Event Place, General Construction and Supply, Antonio Rupac and family, Leo and Cynthia Ramos. Isabay man po niyato sa misang ini ang mga minasunod na intensyon, mga pasasalamat, Thanksgiving prayer mass for all the blessings ni Ana Rose Porlares and family in honor of St. Jude ni Rene and Royce. Pasasalamat ni Antonio and Canon family. Prayer for the gift of life and for successful board exam of Neil Sheldon sa kagadan ni Sheila. Prayer for the gift of life ni Christine Mariel Sortida. Pasasalamat man ni Leo and Cynthia Ramos, Malo Belisario, Gilbert Bogador. Prayer for the gift of life of Jacob Angelo Melia,
ni Lily Raitana and family and Rosemary Melia in honor of Saint Chudadeus, and safe travel of Rex and Jean Cantubala's family for passing the Forester's Licensure Examination 2025 ni Bia Bianca B. Cerillo. Para sa espesyal na kahagadan for powerful intercession to St. Jude Tadeus for 2025 board exam of Lian Samuel Terrado, for good health of Rodillas and Molina family, sa kahagadan ni Maria Regina R. Molina, for good health of Mendoza family, Can Mendoza family, for healing and fast recovery of Gregory Can Mendoza family, to pass the nursing licensure exam ni Grace Ann, for good health of Sherna ni Antonio and Canon family, for my sister Angel for safe travel ni Cheryl C. Aicocho, for USCIS petition approval sa kahagadan kansarong devotee, asin special man nakahagadan kansarong anonymous. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para kay Florenzo Sr., dulot ni Marge, Wilma, kan Bustante family, Charles Nico, kan Castelo family, para kina Grace asin Leo, kan Manlangit family, para kay Rafael Sr., ni Maricor Bantilo, para kay Rebecca, kang SLROWD, para kay Josefina asin Fidencio, ni Ruby Enrique del Rosario and family, para kay Ray ni Lily Raitana and family and Rosemary Melia, para kay Gina ni Angelo and Jane Belludo, para kay Alan kan Mendina family, for the 3rd death anniversary of Jaime kan Quintana family, para kina Maria Evita, Jesus, Aurora, Raden Zacarias, asin sa gabos na kalag ni MJ Poindexter, para kay Maria Victoria, ni Danica D. Tripolca, para kay Ursula, kan Surtida family, para kina Joel, Senior asin Uzel, ni Megan and Jason, para kay Rafael Ray, kan Tagapuen family, para kay Laura, kan Amados family, para kay Jose, ni Marisa, asin para sa kalag ni Fe, kan Franco family. Diyos maray na hapon po sa indo mga tugang, ngunyan isinisilibrar niya to ang kafiestahan ni San Pedro Kalunsud, sarong martir. Ang mamamayo kan sa tuyang selebrasyon iyo si Father Noman Anwar Nasser. Matindog po ang gabos asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Inabot pag-iwanan,
Anin Dios kita nagkatiripon, sa ngaran kanama, kanaki, asingan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, tanganing kita padagos na mag-ako kan mga banal na misteryo. Giramdumon niya ito ang mga kasalan, asin ihagad niya ito ning kapatawadan sa mahal na Diyos. Sarabay po kita, nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa tuwan Diyos sa makakamhan, pagkapatawadan sa itong mga kasalan. Darawin kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos sa samuyang Ama, ipinahayag mo ang sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol ni San Judas Tadeo. Itugot mo na siyang ang sa iyang mga pamibi, danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul paan magtubod sa imo. Inihinahagad mi sa ngaran ni Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay at sinagahada, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kantataramon. Hemateon nyato an enot na babasahon. Pagbasa hali sa ikaduwang libro nin Kronika. Kaya ang mga tao naguntok sa pagsamba sa templo nin kagurangnan. Ang Diyos kan sa indang mga ginikanan, dangan nagpuon sa pagsamba sa mga Diyos, asin sa mga ladawan kang Diyosang si Asera. Ang kagabatan kan sa indang kasalan, ang naging dahilan kan pagdatong kan kaanggotan nin Diyos sa Huda, saka sa Jerusalem. Nagpadara siya sa indanin mga propeta, tanganing patanidan sinda na magbalik sa iya, alagad habo sindang maghinanyog. Dangan ang Espiritu nin Diyos nag-abot ki Zacarias na si Jehoiada. Nagtindog si Zacarias sa lugar na nahiling kan mga tao, dangan nagsabi, ini ang tataramonin kagurangnan. Ta daw ta tinalikudan nindo ang sakong mga tugon.
Pagtalikod na dai magdadara sa indo nin kauswagan. Huli ta pinabayaan nindo ako, babayaan ko man kamo. Alagad, nagkasararo sinda laban ki Zacarias, asin sa pagbuot kan hade, ginapo siya duman sa patio kan templo. Nalingawan kan hade ang karahayan na ipinahiling sa iya ni Jehoiada na ama ni Zacarias. Asin ipinagadan niya ini. Kanaghihinagdan si Zacarias, nagkurahaw siya. Mahiling lugod nin kagurangnan ang sa imong ginigibo, asin padusahan ka. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya huli ta ginibo kitang matanos nin Diyos, huli sa pagtubod, igwa kita ning katuninongan sa iya, huli ki Hesu Kristo na satong kagurangnan. Huli sa iya, nakamtantaan biyaya nin Diyos, na satong namamatian ngunyan. Kaya naguugma kita sa paglaom, na magkakaigwa kita ning kahirasan sa kamurawayan nin Diyos. Naguugma man kita sa satong mga kasakitan, huli taaram ta na ang kasakitan nagbubunga ning pakatagal. Asin ang pakatagal nagbubunga ning pag-uyo nin Diyos. Asin ang pag-uyo nin Diyos nagbubunga nin paglaom. Dai kita pinapasupog kan paglaom na ini. Huli ta pinano nin Diyos an satong mga puso kan sa iyang pagkamuot sa paagi kan Espiritu Santo na itinao niya sa to. An tataramon ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Mag-ingat kamo, huli tayo may mga tawong madara sa indo sa mga otoridad. Hahampakon kamo sa mga sinagoga. Iaatubang kamo sa mga gobernador asin mga hade dahil sa ko. Sa paaging ini, makakapagpatutuo kamo dapit kan marhay na bareta sa atubang ninda. Asin kan mga pagano, kun iaatubang kamo sa husgado. Day kamo maghadit kun ano ang sa indong isisimbag, kung paano ang pagsimbag nindo. Sa oras mismong iyan, ipapasabong sa indo ang sasabihon nindo. Ang mga tataramo na iyo ang mataram sa paagi nindo. Bakong hali ni sa indo kundi sa espiritu kan sa indong ama. Ang tugang ipapagadan kan sa iyang tugang. Ang aki ipapagadan kan sa iyang ama. Tutumangan kan mga aki ang mga magurang ninda asin ipapagadan. Ikakaungis kamo kan gabos dahil sa ko. Alagad ang magdanay sagkod sa katapusan, makakaligtas. Mga tugang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Meron pong 2 beses sa buhay ni Jesus nang siya ay iniwan ng mga tao sa paligid niya. Ang unang beses po, mga kapatid, ay obviously nung siya'y dinakip
lahat ng mga tao na sumunod kay Kristo nung siya ay nadakip, isa-isang nagpulasan. Isa-isang iniwan si Jesus sa kamay ng mga otoridad. At ang pangalawa na yugto sa buhay ni Jesus nung siya'y iniwan ng mga tao, higit lalo na ng kanyang mga followers, ay yung yugto na kung saan sinabi ni Jesus na siya ang tinapay ng buhay. I am the bread of life, na ang sino mang kumain sa aking katawan at dugo ay magkakamit ng buhay na walang hanggan. Nang marinig ito ng mga followers ni Jesus, ang sabi nila sa kanilang sarili, ang hirap naman ata sundin ang bili na ito. At isa-isa rin silang iniwan. Bumaling si Jesus sa kanyang mga apostoles at ang tanong ni Jesus, iiwan niyo rin ba ako? Mga kapatid, sa buhay natin, kapag masyadong mabigat ang ating suliranin, ang mga pagsubok na ating pinapasan, madalas tayo ay pinanghihinaan. Madalas tayo ay natatakot na harapin at magkaroon ng paninindigan, higit lalo na pagdating sa ating pananampalataya. Kapag masyadong mabigat at sunod-sunod ang suliranin sa ating buhay, ang tendency natin ay magtanong sa Diyos. Tanong na kung saan lahat tayo, kahit kaming mga pari, ay minsang nagtatanong, pinapakinggan ba ng Diyos ang ating mga dasal? Naririnig ba ng Panginoon ang aking pagsusumamo? Kung nariyan siya, bakit hindi niya tugunan ang aking mga pinagdarasal? Ang aking mga hinaing? Ang sakuyang mga inagrangay sa buhay? Where is God? Doon sa mga pagkakataon na lugmok ako, lugmok na lugmok tayo sa ating mga pinagdaraanan sa buhay. Mga katanungan na hindi dahil wala tayong pananampalataya, kundi naniniwala ako na ang mga katanungang ito ay madalas nating itinatanong sa Diyos dahil gusto nating maliwanagan. Gusto nating maunawaan. Gusto nating makayanan. Gusto natin magkaroon ng inspirasyon na sa pamamagitan ng pagtugon niya, sa pamamagitan ng inspirasyon niya, kaya nating harapin ang mga pagsubok na ito. Mga kapatid, sa ating buhay, ano yung mga pagkakataon na ikaw mismo ay tilang gustong lumayo sa Diyos? At bakit? Bakit sa pakiramdam mo gusto mo nang lumipat ng ibang relihiyon? Bakit dumarating sa pagkakataon na tila baga nawalan ka ng pananampalataya sa Diyos? Bakit dumarating sa pagkakataon na ayaw na nating maniwala sa kapangyarihan ng pagdarasal? Na tila baga walang saysay, walang kabuluhan ang ating mga ginagawa sa ating pananampalataya? Bakit ka dumating sa punto ng ganoon ng iyong buhay? May dahilan, may rason kung bakit at some point sa buhay mo, tila wala ka ng kakampi. Tila baga walang kasagutan ang mga katanungan sa iyong pinagdaraanan. Minsan, napapatanong ako at pinagninilayan ko ang isang awitin ng isang teleserye na hanggang sa ngayon ay hindi matapos-tapos. Kilalang-kilala siguro po ninyo
at ang iba sa inyo ay avid fans ni Cardo. Sabi doon, kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan. Anong sunod? Ha? Kunwari pa po kayo. Ano pong sunod? Kapit ka sa akin. If we're going to reflect on the lyrics of the song, most especially the words of the song, maaari natin itong gawing inspirasyon pagdating sa Diyos. Katulad ni San Pedro Calungsod, mga kapatid, nanindigan siya sa pagsunod sa pari. Nanindigan siya sa kanyang pananampalataya na sa oras na pinipersecute yung mga kasamahan niya, hindi siya natakot. Hindi siya nagpadaig sa takot, bagkus sinamahan niya ang pari. Hanggang sa ang kanyang buhay ay kinitil ng mga taong ito. May paninindigan, kayang panindigan, at ito rin yung hamon sa atin ni San Pedro Calungsod, na sa ating buhay, sa kabila ng ating mga pinagdaraanan, sa kabila ng mga kabalintunaan ng ating buhay, huwag tayong matakot, huwag tayong lumapit sa Diyos, huwag tayong matakot na lumapit sa Diyos. Huwag tayong panghinaan na kilalanin ang kanyang dakilang presensya sa banal na Eucharistia. Ang banal na misa, naririto sa loob ng Eucharistiyang ito ang tunay na presensya ni Kristo, na siyang nagpapaalala sa atin. Kung tayo ay pinanghihinaan, kung tayo ay natatakot, kung tayo ay walang malapitan, itaas natin ang ating mga kamay to surrender to God. Huwag tayong tumakbo palayo kay Kristo. Bagkus tumakbo tayong palapit sa Kanya at katulad ng imaheng ito sa paanan ng krus na natili ang mahal na ina. Ito yung hamon niya sa atin. Na doon sa down moments ng ating buhay, meron tayong ina, meron tayong Kristo na naghihintay sa atin. Na kahit gaano pa tayo lumayo sa Kanya, paulit-ulit, araw-araw, bawat minuto, bawat segundo, hinihintay niya tayo na lumapit sa Kanya. Hindi niya tayo hinuhusgahan. Hindi niya tayo kinukondenar. Bagkus, hinihintay niya tayo ng may buong pagmamahal at pagpapatawad. Ano ang hamon sa atin ng debosyon natin kay San Judas Tadeo? Sa kanyang buhay, nasasalamin ang imahe ni Jesus upang sa gayon makintal sa ating puso't pagkatao ang imahe ni Jesus sa Eucharistia. Dala-dala dapat natin ito araw-araw. Kapatid, ano man yung pinagdaraanan mo, gaano man yung kabigat, huwag kang mag-alala. Kasama mo si Kristo. Kasama mo ang mahal na ina. At kung sa tingin mo, pakiramdam mo walang kasagutan, akala mo lang yan. Sa oras mo, walang kasagutan. Pero sa oras ng Diyos, tutugon siya. Isaiah 60:22 reminds us all, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. Hindi tayo. Because at the end of the day, God's timing is always perfect. And it will be always be the better for you and for me. Dahil sa Eucharistia, hindi tayo nag-iisa. Kasama natin si Kristo noon, ngayon, at magpakailanman. Sa ngaran ka Ama, Kanak, Isingan, Espiritu Santo. Matindugan ka, boss. Pano nin pagsarig sa Dios nin paglaom. Daraw ta sa iyan sa tuyang mga pamibi, sa tabang ni San Judas Tadeo, apostol nin paglaom. An sa tung simbag,
kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa simbahan na magdadanay siyang pusog sa pagtubod, maugma sa paglaom asin mamumuton sa pagharubay kan Ebanghelyo ni Kristo, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang lideres na maglingkod sinda na may integridad, magbusol ning katanosan asin surugon an mga maluya, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga dukha, nagihelang asin nawawara nin paglaom, tanganing sa paagi kan satuyang pagmakulog asin mga pamibi, makakuasinda nin bagong kusog, kaumayan asin paglaom sa pagkamuot kan Diyos, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang parokya na ining mga aldaw nin pagpamibi asin selebrasyon, bago kan satuyang kamawotan na mabuhay bilang mga dayupot na saksi kan pagkahera kan Diyos, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na mga deboto ni San Judas Tadeo, na kita maging dayupot na mga parapamibi para sa ibang tao, naghihiras kan paglaom ni Kristo sa kapwa, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sin paglaom, sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, hinanyugaan mga pag-arang kan sa imong banwaan, tabangi kaming maging mga agihan kan sa imong paglaom, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, makumalugod kan Dios sa mang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang niyato asin kambilog niya ang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan in sa imong apostol na si San Judas Tadeo, ako an sa mong dulot asin darhon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ini hinahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos sa makakamana ding kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta pinagtugmad mo sa mga apostoles an sa imong simbahan, tanganing ini maging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaunin mga langit no nakatukduan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan asin sagkod paman, kay iba kan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imon isip kaming mga nagsasaranong, nagkukurahaw asin minaawit. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din kabos sa kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanalakanan buwan kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat binakini, itinaw sa iyong mga disipulos saan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kay ni, tay niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanya manin kalis, asing girare pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyo mga disipulos saan sabi, mag-ako kamo gabos asin maginom kay ni, tay niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sindanay na tipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini, pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa na si Leon, asingan sa mong obispo na si Joel, asingan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos sa mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virreina kan Dios, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos sa santos, si San Judas Tadeo, na kay tupa nagpagayagaya sa imo, magkanigon maging kaheras, kan buhay na dayong kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Dios samang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan asin kamurawayan, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan ka nakaliligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, na angahas kitang mag-awit. Amen.
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherag, magindani na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, ibinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan, itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa siya na mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay sinagahade, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang magpatinarawan kita nin tanda nin katuninongan. Mga kapatid, narito ang kordero ng Diyos, si Kristo na kahit anong mangyari sa ating buhay, mananatiling tapat. Kahit anong paglayo ang gawin natin, paulit-ulit tayong hahanapin. Paulit-ulit tayong aakayin pabalik sa Kanya, sa piling niya. Si Kristo na naririto sa Eukaristiya, handang maging liwanag at pag-asa ng bawat isa. Ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri,
Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mayhera ko na Jesus. Tawan sa kalagko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na samuyang Ama, sa imong Espiritu namimibi kami,
Lugod ang sakramento na sa mong inako ngunyan, darahon kami sa imong eerokan, kung sainan sa imong apostol ni si San Judas Tadeo, nagmumuraway. Inihinahagad mi, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa mga pasilidad asin sa pagmantinir kan sa tuyang simbahan. Nagpuon na po kan Oktubre 19 ang misa nobinaryo kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Sagkod po ini sa Oktubre 27 sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga asin sa hapon alas 5:15. Sa aldaw na Huwebes, Sabado asin Domingo, ang nobena mapuon sa oras na alas 5:40. Sa kafiestahan sa Oktubre 28, ang mga schedule po ni Santa Misa, iyo po ang mga minasunod. Alas 5:45 sa kan pagkaaga, alas 6:45, alas 12 ken pagkaudto, alas 3 nin pagkahapon, asin alas 4 nin pagkahapon. Magkakaiba man po nin prosesyon sa oras na alas 4 sa pagkahapon, asin susundan man po ini nin misa konselebrada sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon, na pamamayuhan ni Reverendo Padre Nolan Cue. Para sa mga maot po maging novena asin fiesta mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Sa mga maot po magbakal nin souvenir items arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ini sa opisina. Siring man magkagaigwa po nin mass baptism sa Oktubre 24 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Sa maot po magpabunyag kan sa indang mga aki, magpalista na lang po sa opisina. Diyos mabalos po. Good evening po. Gari ba ko good ang evening nindo? Smile. Yeah. Good evening. So, sa ngaran po kang Paris Pastoral Council sa pamamayo ni Ate Bel na oral daw po sa Misa Novenario yaon. Asin sa ngaran kan DSJ na pinamamayuhan man ni Ate Arlene. Asin yaon po ang mga miyembros digdi. Asin kan sa kuyang mga kairibang padi. Si Father Tonton na dating kaibahan ni Father Noman sa Fatima Parish. Asin si Father Jem. Samuya po, Padring, pagpaabot sa imo din apresasyon asin pasalamat sa pagpaundra. Maski nga ni Huro Harayo na po ang destino kay ni Father Noman, ahali po siya sa Fatima dati, yaon na po siya ngunyan sa UWAS, St. Michael the Archangel Parish na kadestino. So, mauli po pa siya duman, aram taman ang biyahe pa 3rd District, 1 hour and a half gayod or 2 hours na dahil kan mga flood control, dahil kan mga reblocking. So, kaya salamat tunon po, Padre, sa pag-inspirar sa muya na sa tahaw kan sa muyang mga na-i-experiensyahan na kadipisilan, padagos kaming kumapit kay kay Lord, kumapit kay Lord, na bako sa nang kumapit sa iya na panoodin hope or paglaom, kundi kami mismo, inagyat mo na maging instrumento kan paglaom na ini sa kinaban. So, salamatunon po. Tawan niya ito nin makusog na parakpakan si Father Norman. Gusto ko man po na magpaabot din pasalamat duman sa mga naglingkod ngunyan sa Satuyang Santa Misa, magpuon sa mga sa Satuya pong choir, live streamers. Nga daw ta ang live stream ta nararaot pag akong nagmimisa. Kaya so, second day kang Novena Mass, day pong live stream, ang paghahagad ko ni na dispensa sa Indo. Garitig sa sadya kan mga live streamer. Yeah. So, salamat sa choir, sa pamamayo ni Vince, and sa tuyang music ministry head, asin sa tuya man na mga naglingkod na lectors, commentator, lay ministers, mass collectors, and syempre ang sa tuya pong mga acolytes, asin syempre sa commissioned worship sa mga magayon na burak, na hiding ko pati kasubang giso nagpakaray kay ni,
So, salamat po sa indo. Parakpakan niya to, Sinda. Day ko po sayumahan ng St. Jude just to share po. Kang seminarista po ako sa congregation. I was assigned sa mga parokya na ang patron po St. Jude. St. Jude Kwasay sa Manila, sa Quezon City. And nahaluiman po ako sa St. Jude Parish, Pagudpod, Ilocos Norte. For 1 year and 8 months po ako duman. Kaya kang minessage po ako, Father, day ko po masayumahan. Ta very powerful and inspirational po si St. Jude sa buhay ko. Human sana po. Thank you po, Fathers, for inviting me. Matindog po ang gabos, ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Iduko ang mga payo asin maghagad nin bendisyon. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay mo kan Diyos na makakamhan sa gabos sa pag-alaman, asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. An paratubos nagtao sa indo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa indo ang buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanong niya ang sa iyang tataramon sa indong puso, asin panuon niya kamo nin kaugmahan na nagdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, asin danay na makamidbid kan matanos asin marhay, sagod na lumaog kamo sa indong langit nun na pamana. Amen. Bendisyonan lugod kamo kan Dios na makakamhan, Anama, Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Ang banal na Eucharistia na ihandog na, lakaw kamo, asin ipagpadagos ang misyon ni Kristo bilang mga peregrino nin paglaom kaiba ang pag-antabay ni San Judas Tadeo. Salamat sa Diyos.